ndaje nkitangura no mwuga je sinarinzi kunogabe n'umukuru we nawe wari witeze kuzogabirwa n'umukuru w'igihugu igabanwa nayo rero turatenga tugiye muri ibishoboka byose kugira ngo twivugisha mu duhari kutubu kandi zogaka gukorera izo yego gukorera cyane koza kw'inkoni bo umuryango twamye turaborozi yego naho ntorora gwane noriza z'inshuti canke zabo tuvukana nico gituma rero nditeguye cyane si ibintu ntazi ni ibintu nzi rero inka zigiye mu zindi ariko niteka kubona nanje ziwanje kandi zivuye hadasanzwe zigiye mu zindi z'umuryango umuntu ashobora kuba yari yarungutse canke yagabiwe n'umuvyeyi rero nditeguye gose hanyuma rero ibintu bimeze neza cyane yego imyiteguro imeze neza amararo ameze neza arateguwe abungere bateguye yego je bagiye no guca ubwasa ahubwo icarire barondeye byose bimeze neza yego tuma duhaguruke rero mukanya ariko imbere yuko duhaguruka kigingi imbere yuko duhaguruka nuko numva ndabona mape imbere yuko duhaguruka ugitangura kiri muri babandi mu musezi yankubundi oya twese twungutse ni se barundi naho yugabira Burundi bwose nta ngorane ariko uvuze umusezi kubera bakuvuze ko wasezi inka oya bariyo bagabo urumva nabo babuze cadre boyisabira ko ariko nabo bazoshikirwa ko n'umuvyeyi wa twese rero nakanyamuneza kadasanzwe turaryohewe cyane hanyuma tukaba turindiranye igishikarira ku kanya aho aza kudushikiriza ingabire yatwemereye n'icubahiro rero uko nashaka kurima turafise centre de formation baraza bakiga ngaha hama muramwabonye ko turafise laboratoire tugwirizamwe imbuto hama tugira une boutique tugurisha amaintra umuntu yize yaguza yaje aragura ibikoresho acagenda kurima amaze kuja kurima arakeneye accompagnement tuje tugira service mwiriwe cyane mwaramutse bivanye naho muherereye ndavuga kuri mikonje nyene juste gale cadre for more say kabla kwa shali blind the camera mwita umusaza turi mu Burundi mu ntara nziza yaguse ya Gitega turahanu bita mu Kibimba kwa kuri ahandi aho ndakubira kuno musi twavuye aho turi kugira ngo tuze kwiteka twatewe na nyene icubahiro umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi tuze kwakiringa abantu bantu b'Imana kumana natwe ariko ugishika ngaha urabona ubuzima urabona ahantu hita ruguru kera ubu hasigaye hari igisagara gikomeye cyane irabire ano ma etage irabire ano ma banki irabire n'ibindi byinshi cyane ndabura ko ino ngabano wanje kugabana sinza kuba DJ nyene tugaba duhure n'umukomedien nawe sunda mwita Kigingi lo comedien niwe twagabiriwe rimwe maze twitegura gufatanya n'urugendo rudasanzwe urugendo ndababwira ko rudushikana mwiraro kwa nyene icubahiro umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi ubu sinzomwita nyene icubahiro gusa nzomwita ati wampayinka urabona kwakurira ahandi ndagubira ko byose komera reka duhere muri Renox Kibimba ikibazo cyiza kimaze neza kubana nanje kwakurira ahandi byamaze komera byamaze kuzana iyi ni Pwami da Sanswe nkaba ndi kumwe na Mugenzi Alfred batazira Kigingi ego cyane Mr Kigingi yes uno munsi sikiganiro tuje kubasangiza urugendo tugomba tugira ndabashika Kigi ego cyane hano turi hega Kigi hano turi aho bita mu Kibimba aho twaje twitavye akamo k'umukuru w'igihugu nyene icubahiro ugashireko nyene icubahiro umukuru w'igihugu ku ngabanwa yatwemereye uno munsi rero twaje gushikira ingabanwa yacu imbere ko Rwanda Kigingi shirako yuko yatwemereye sinovuga ngo izuba riva abarundi bumva cyane abarundi bumva bene umutwenzi bavuga bene umurango barorera rero nuko twamaze gushika turindiye rero protocole tubwira ukungene biza kugenda ahantu heza cyane twaba turi Lenox bar ahantu kwibarabara ahantu bafite service nziza cyane twaronse ibintu byose ni ibintu by'igitangaza cyane kera abantu benshi bari bazi ngo ahantu heza ngo ni ku masantre Gitega utegeza gushika Gitega canke Muramvya ngo niho ushaka Ingozi canke Bujumbura ariko
biraryoshe cyane kubona ahantu nk'aha umuntu ashobora kuronka ikinyobwa cyose yifuza, umuntu ashobora kwivuna musase, ashobora urumva kakamoto kizinge urasumva. Yego rero amakuru nayo mu kanya rero tubandanya igikorwa cyatuduganye. Wiyumva gute imbere yuko naho uza kumbaza araje kuko we nturambaza ikibazo, wiyumva gute imbere yuko mu kanya duhura na nyiri cyubahiro umukuru w'igihugu badushikiriza ingabano? Iyo rero ugiye ibwami kuva na kera narindi ntibyaba byoroshe. Yego warabaza abari bwami begereye kungene biteguye ukisuganya muri iyo nzira bakubwiye. Yego rero twebwe batubariye turitegura, twavuye Bujumbura mu gaturuturu kugira dushobore gushika ku mwanya bivanye n'umwanya batubwiye. Rero ukungene twiyumva numva harimo le track, harimo ubwoba, harimo munezero, harimo biravanze, ariko igikuru nuko akanyamuneza kuko iyo umuntu akugabiye en plus ntugabiwe n'uwo ari we wese aba ari umuntu ari iteka ridasanzwe. Rero n'umunsi twaje kugabana kandi jewe ngabana zibiri kuko yarungutse, hanyuma uyu nawe acagirwa kuri uwo munsi arakanyiramwo, hanyuma nawe nyene acaragabirwa. Yego hanyuma rero naco bitwaye kuko twe ntitukiri muri babandi mu musezi yankubundi. Oya twese twungutse ni se Barundi naho yugabira Burundi bwose nta ngorane. Ariko uvuze umusezi kubera bakuvuze ko wasezi inka. Oya bariya bagabo urumva nabo babuze cadre boyisabirako, ariko nabo bazoshikirwa ko n'umuvye wa twese. Rero nakanyamuneza kadasanzwe, turaryohewe cyane, hanyuma tukaba turindiranye igishika rero ku kanya aho aza kudushikiriza ingabire yatwemereye n'icubahiro. Rero mbwiye abantu bose bakora dukurikirana mukaza kubona ayo makuru, muze kuduhamagara mudukeze. Yego tubaha imirongo mucisha ko kudukeza murungi kenyene nuko uduseke bashiriho wagabanyagumagabana. Amakuru nayo amikini naco banatwegere kuko urumva turashobora kubabwira ingene umuntu agabiwe ibwami bigenda nuko nyene erega ni ntahe biza ko ari ibintu bikomeye cyane kuko urumva batubwiye byinshi bitandukanye. Ugiye ibwami ntagenda imbokoboko, agenda ashishiriye, agenda n'ingata, hanyuma yashika arafise bakamushikiriza, hanyuma hariho inzoga ya bungere. Ibyo byose ni ibintu twateguye tuza kugenda gushikiriza. Urumva rero umuco w'ikirundi urabandanya, ni ibintu biryoshe cyane. Rero hanyuma ejo tukazovuga ati nyene icubahiro umukuru w'igihugu wampaye inka. Kuvuga ico oye ni ikintu jewe na wewe tuzoshobora kuvuga ejo canke hirya ejo, si bose bagifise. Nyene icubahiro umuvyeyi w'Abarundi mukuru w'igihugu wampaye inka, we wampaye inka. Ni ikintu gikomeye cyane. We wampaye yego. Rero abari ubucuti nico gituma twahagurutse n'imiryango n'abagenzi bashinga naye baraduherekeza. Abana twabasize muri uvyibutse. Abana bazogenda bazobona ivyamwa ku nkongoro, hanyuma nabo bamererwe neza cyane. Ariko kigi umundabubona je niyumva gute bande je ndabubona niyumva gute je ni sinzi ukungene wiyumva, ariko je ndakuravye ndabona yuko uri surexcité, uri umuntu mengo arindiriye igishika cyinshi. Yego kandi ivyo bikabandanya umutima urahagarara. Guma hamwe hatwe dutunze twatanguye muri projet Caprin. Yego ya mbere turonse inka, ariko twarahereye mu bintu byo hasi buke bijya dusumba uburebure. Rero urumva nka wewe genza gahoro ndakwereka umwene byabwenge. Bisanzwe jewe nibaza ko ari genza nawe kukwereka kuko ari genza iyo tugiye. Bon urumva ukungene bimeze yuko wewe urankurikira hanyuma voilà. Kingi uri kuri bitubwiye ko tuma duhaguruke abantu b'Imana bunyene mukatuma duhaguruke. Iyo umuntu akugabiye uratwara ishishiro, ariko vyongeye yabungere, ariko tugasubira tukagaruka kandi uritegura kugira nawe uwo mugisha guhaye uzuha abandi bico busana mwokorere nawe nyine. Witeguye gute ubuzima bushasha bwo kuba Kigingi umworozi? Mu muryango twamye turaborozi. Yego naho ntorora gwane noriza z'inshuti canke zabo tuvukana. Nico gituma rero nditeguye cyane, si ibintu ntazi, ni ibintu nzi. Rero inka zigiye mu zindi, ariko niteka kubona nanje ziwanje kandi zivuye hadasanzwe, zigiye mu zindi z'umuryango umuntu ashobora kuba yari yarungutse canke yagabiwe n'umuvyeyi. Rero nditeguye gose, hanyuma rero ibintu bimeze neza cyane. Yego imyiteguro imeze neza,
amararo ameze neza arateguwe, abungere bateguye, ego je bagiye no guca ubwasa ahubwo icarire barondeye byose bimeze neza. Ego tuma duhaguruke rero mukanya, ariko imbere yuko duhaguruka Kigingi, imbere yuko duhaguruka nduko numva ndabona mape, imbere yuko duhaguruka ugitangura no mwuga, ndaje nkitangura no mwuga je sinarinzi kunoga bintu mukuru. We nawe wari witeze kuzogabirwa n'umukuru w'igihugu? jewe ntabyo narinzi, ariko narinzi yuko nzohava Imana izohava ingirira ibintu bikomeye ibidasanzwe nk'ibi. Yego, kandi n'ubiracari ko izogikora n'ibindi. Amina. Wamvugiye amen Kigingi? Yego, amen. Oh haleluya. Amen, amen. Amen, haleluya. Amen. Biriko bisa kwindi mfwe mudasanzwe, nakubwiye ko ndi mu Kibimba abantu b'Imana kino jena citi gisagara. Ahantu n'ahantu hazima, n'ahantu hafise ubuzima, n'ahantu ariko arabiga igisagara gikomeye cyane. Kamera abantu subira inyuma nakwereke. Raba neza aha turi bahita kuri Lenox Kibimba kwindi mfwe mudasanzwe, ikibazo cyiza ushobora kuronka ivyo gufungura, ushobora kuronka n'ibindi vyinshi cyane kwindi mfwe mudasanzwe. Ndakubwira ati gubana nanje nibidasanzwe, aho ubona yuko mu gihugu hagati bariko bakoresha ingufu zidasanzwe kugira ngo bashobore kwiteza imbere. Urinzi ubona ahantu hashitse banki, raba ngaha ku ruhande turafise ibanki BHB, turafise BGF atakwitagira kugira ngo mwebwe mwese mufise ya migambi mubandanye muyirangura, muronke ingurane vyongeye mushobora kubika no kubikura uburyo mushaka, umwanya mushaki haba mu Burundi no hanze y'igihugu. Ko kuri ahandi sivyo gusa, turafise na SWADB, turafise ibitaro hajya mama mugira neza, murako atakotagira kumana natwe. Rero tuma tugende mu rugendo tubereke ingene runo rugendo rumeze. Bantu b'Imana, ngiye gutora ingabanwa yanje jewe mu buzima bwanje, ingabano yo korora ndi nayo, ariko nyene icyubahiro arayongeye ko ni ashize kwa kaburungu ndakamererwa neza, bamumerera imasa girihiro, urabona ko bararatwe. Biriko bisa kuri ni point idasanzwe, nakubwira ko vyamaze gukomera. Aha rero turiko turagenda kwiraro kwa nyene icubahiro, aho ari iteka ridasanzwe. hageze nikore bayitaka ajya ku muganiro bagenda bashenga bajanyije bakaca bagira n'inganishwa boroye neza, utoroye neza arahamwe abo mwami rero agacaza mu kumwami nawe umuryango uje kumusaba nawe yaca koza kw'inkoni Rosinyana ndabona ko ari kuri nawe n'inzego n'nyari kuri shashi Perutse kubona
mwebwe nk'umubyeyi bamara iminsi yose mwibura rubaro mubiga ko akigoro n'urukundo mutwereka itore gusa n'abandi henshi cyane inde kari dasanzwe tubera twara tiple gihugu hamo yumvira rubaro ategeka urukundo ashobora gufata umwanya mu mwanya muke afishe aduhereye y'ibintu uvuga ko ari by'agaciro ngabona nayo rero turatengera tugiye gukora ibishoboka byose kugira ngo ibivugisha mu duhari kutubu kandi zogaka kubokorera izo yego yo kubokorera cyane muri rusangi ni inzu irimo amakompartiment atandukanye. Yego. Ubwa mbere hariho vestiaire. Koya muri laboratoire turagerageza uburyo bwose umuntu yinjirayo atamicafu ibyikuriho, donc les contaminations, les bactéries ziba zavuye hanze zose, cyane cyane iyo bari muri processus ya production y'amasemanse. Hama après le vestiaire hariho zone duprepariramo milieu de culture. Tubuze milieu de culture ni hakujya uja kurima umurima muri rusange, gutegura umurima nawo nyene turimiramwo, birakenewe yuko nawo nyene uba ata microbe urimo, donc indemne de toute contamination. Tuvuye muri salle du prépariramo milieu de culture, duca tuja muri salle ya stérilisation. Aho onye habarimwo amamashini autoclave yo kwica amabactéries yose. Duhejeje ngaho onye turafise umurima, etape ikurikira ikiba iyo guja gushiramwo imbuto. Donc ni chambre ya ensemencement, niho duca dufata ikizino kiva mu kizino. Hariho une partie kizino duca dushiramwo mu mbuto turategura. Hama duhejeje ngaho onye duca tugenda novuga mwivundikiro. Mwivundikiro ni nkuko wateye urarindiriye yuko umurima wawe uzokwama. Nayo ni salle ya incubation. Incubation nayo tubikora uburyo butandukanye bivanye n'ubwoko bw'imbuto. Iyo yabikunda incubation yose yobereye mu mashini. Mugabo uravye le volume byo tuba turakora n'ubushobozi tuba tugeze ku umunsi. Hama kandi n'ikirere Imana duhezagije. Biraba ngombwa yuko usanga hariho ivyo tugira aire libre n'ivyo tugira mu incubateur. Incubateur tuyikoresha ku masemanse twita première génération. Kubera iki? Ni nka kujya ufata umupremature. Donc nizo ziba ahanini ziri très sensible ku macontamination. Kandi iyo semence yabaye contaminée, c'est toute une chaîne. Mu mirima mwaciye harya anye novuga yuko ni nka generation igira kane ku rubuto. Generation ya mbere turayikora tukayigwiza ikaba generation igira kabiri, iya kabiri tukayigwiza ikaba generation igira gatatu, igashivamwe imigina ijya mu abuyiva ku bizina. Rero wihenze au point de départ habaho kankoresha igifaransa icyo twita les erreurs de génération. Navuga hacaba transmission kuva kuri etape ya mbere gushika kuri etape ya nyuma. Ayo ma contamination cagwira ugasanga résultat tuye kuronka sinziza. Ego ha mu mwanya muziye bwo mu bisanzwe n'umwanya wa pause. Nico gituma navuga ko muhavana mugira chance yuko ducaho turengana twambaye itaburiye usa kwidesinfect. Nahandi ho etape numero 1 yari yo kubanza gukura tukambara ibirato vyagenewe ngaha muri labo. Mugubu ko batariko barakora murashobora kurengana facilement. Sino ntivyari gukunda. Karibu. Muri processus de production iyi ni zone twita la zone la plus sale possible. La plus sale. Ego. Urumva tari kubera tuba tugifise possibilité yuko imikrobe tuvanye ngaha anye tuja kuyiza. Ivyavuye hanze byose bibanza gushikira ngaha anye. Nimba n'amamelange ko tuko turakora imbuto, le milieu de culture twavuze dushobora gukoresha ama produits atandukanye. Turashobora gukoresha ibiraya by'anye d'une façon naturelle. Jus ya pomme de terre tukashemo yandi ma ingrédients. Canke tugakoresha solution yamaze donc iri préparé à l'avance. Na macupa mbona ngaha anye agarga ariko kandi ntimutangare muwonye hari isukari. Turashobora kuyigamo glucose. Mu gihe tubona mu gihe dufite glucose industrielle dushobora dukoresha ngaha anye turashobora gukoresha isukari. Hama byose hariho anye hariho balance électronique ko yateza kumezira. Muraza ko habona hariho ijya plaque chauffante turaza guteka. Hariho agitateur magnétique iza kudufasha kuvanga les ingrédients tuvanga ni ziri ngaha zose. Donc une fois deje kuvanga duca dushira mu matube AEC cyangwa boîte de pétri bivanye n'urugiye turiko. Ahandi naho duca dukoresha amabokari turavaloriza amadeshe
ajya amacupa ya mayonnaise mubona ku isoko twe ntituyata ajya tuyazana tukayasteriliza tukongera kuyakoreshamwo imbuto urugero gira gatatu mugabo za generation ziri plus sensible nizo dukoresha boîte de pétri cyane tugakoresha tubase doje gukora milieu de culture étape suivante c'est la stérilisation nayo ikibera ngaha bariko bakora semence urugero rugira gatatu la troisième génération novuga ko ariyo produit tuja kugurisha ku banyagihugu baje gukora imigini ivuye muri semence secondaire muravye milieu de culture ngaha anye na soy python na masereyali dukoresha ivyo bise ngaha anye murabona ngaha bakoresheje amasaka muga umuntu ashobora gukoresha milieu de culture zitandukanye bivanye n'ama element nutritif ariko arahigamo iyi rero niyo burya anye twita la zone la plus propre possible muri processus nico gituma hari aya mahota fluaminaire kubera indani c'est vraiment indemne de contamination hama hariho sterilisateur à ozone imbere yuko bakora banza kwatsa imashini na environnement yose ikaba sterile muravye neza uretse ipepuzo canga ho munsi na harya anye na handi na hamwe haifise ouverture na harya murabona ko twazibi no kugira ngo imashini tuyakije pour stérilisation tubesure yuko twashoboye kwisha mu microbe yose ahari hama kandi iyo frigo nayo murabona iri kuri 4.7 degrés Celsius l'optimum c'est 4 degrés Celsius c'est pour inhiber la croissance y'amasemansi na produit imbuto ndakeneye kubika sushi kugira ngo nzoyikoresha ubukurikira nakoze generation singomba kuyimultiplier ncanda zizana nga canke la demande ku isoko sininiya hako ntakaza ncani minibar croissance nkoresheje iyi machine donc le frigo duhejeje ngaha anye duca tugenda twahejeje gushyiramo imbuto duca tugenda kugira incubation iyi rero niyo sare ya incubation ndi hanze nabwiye ati on fait l'incubation de deux façons soit à l'air libre soit à l'incubateur twebwe air libre ikunda kubera iki ni kimwe bavuga ati Burundi twarahezagiwe c'est parce que la température optimale ku espèce turiko turarima uravye ngaha cyane cyane ngaha Igitega la température ya mivari hagati ya 20 na 30 umwanya munini ya cyane kandi niyo température optimale ku espèce à chaque instant umukozi azaraza kuraba karaba ati jewe je suis à quel taux d'humidité température non ça c'est la température ça c'est l'humidité ngaha muravye turi kuri 48 on n'est pas 50 ngaha anye kubisanzwe hariho imashini ateza guca basa mu mwanya iza kurunka brouillard kugira ngo l'humidité iduge nka turi muri erreur ya humidité mugara température nous sommes à 25 24 ici aha ntangorane nimwe dufite température dufite ingorane ya humidité mugabo ko biri kose ayo fluctuation nivyo le rendement ntiba nziza mugo umuntu wese caraba les charges liées à la production hamwe aho niko ama semences secondaire tertiaire cyane cyane tugiye ku ntuze tugiye ku ma semences primaire iyi machine burya nico dufasha iyi mubona ngaha anye murabona ngaha anye température prédéfinie aha iyi ndani ni température donc ni objectif à atteindre mugazi komaze kwishika kwa ni 25 intérieur na objectif à atteindre ni 25 iyi ni température twavuga optimale pour l'incubation aha rero duca dushira ya semences primaire na secondaire aha zihamara bivanye na periode aha nta kibazo aha bivanye na periode kubera yama paramètre aguma hindagurika mugaha anye 18 jours atangorane yabaye au niveau de la croissance urubuto rurageze kuja gukora hari anye donc naho twofata 18 jours première génération 18 jours deuxième génération 18 jours troisième génération ça fait 50 combien 54 jours plus 35 jours ça fait 99 3 mois y'ibindi biterwa uburonsi kizina mugabo umunyagihugu amenya iyo misi 35 yonyene mugaro reste ibera ngaha anye iyi rero ni processus labo iba ihetse hama au niveau du centre dukora iki ubwa mbere turigisha umunyagihugu uko nashaka kurima turafise centre de formation baraza bakiga ngaha anye hama muramwabonye ko turafise laboratoire tugwiriza mu imbuto hama tugira une boutique tugurisha ma intra
umuntu yize yaje aragura ibikoresho acagenda kurima amaze kuja kurima arakeneye accompagnement byo tugira service ya encadrement y'abarimyi yarimye cette fois yasigaye iki ko afungura canka hagurisha hageze kugurisha rero iki ni giterwa twavuga gishasha duteza gukontribuwa kugira ngo umunyagihugu yarimye ntabura hashorera niho haho twaci tuzana unité de correct bavuga umunyagihugu yajagura ibikoresho yize ngaha anye yaguze ibikoresho ngaha anye yagiye ararima acagaruka gashora ngahi wacu nk'ugira ashora kawo abafite in fish abwashoye twandika afite iyatahana niyo tukumana ngaha anye tous les 2 mois tukaciza turabahemba ivyo twakuye ngaha rero twebwe cyo tugenda tukabisesha cyangwa tukabigurisha biri frais ibiri sec dushobora gusha tubifungura uko nyene donc après l'hydratation no guteka tugaca dufungura mugariko kandi ni matière première tuzokoresha mu bindi vyigwa turiko turakora kuko ubu unye turafise 2 usines en cours d'installation hariho usine y'amabisi yo champignon la machine a été installée amasi twarayakoze twe turazi logo hama turafise encore une fois une famille une usine plutôt de production de la farine ijebuye ubuyi burya anye busanzwe na farine instantanée nayo nyine en cours de production buryo bwuko umuntu singombwa ko tuzokora amagama atandukanye wewe uri mu biro ucomeka gashusha amazi ushiramwo ubwo buyi bwawe ugacunywa comme ukabandanya akazi mu gihe udafise umwanya wo kuja guteka muhira muri rusange sur le projet champignon overview kuri yo niyo ini stock y'ibyo tugomba kwa ibigomba kuba bambara anye ni 5 kilo kugira ngo mubone uravye ngaha anye uvuga ati kumengo ni bikeye me kugira ngo y'ivyo ari byo d'abord 5 kilo kugira turushoye kuzironka ibizino 80% 90% n'amazi pour avoir 1 kilo il faut au moins sécher environ 10 kg avec les pertes de transformation 11 kg donc 5 kg ça fait au moins 55 kg frais. Turafisa makaje import maza kuyabona hajya ayi mugabo tweko turaraba pour développement communautaire twarabonye yuko ni vy'amakaje arakenewe kuborozi novuga les grands éleveurs cyangwa agomba kugira élevage industriel mugabo kandi ku bantu bagomba korora ku rugero rutoyi ntibikenewe yuko bagira iyo kaje ko je nimba mba mu nzu y'umuriyoni ndatanga miliyoni 3 nje kugura inzu y'inkwavu iyo ni paradoxe muri societe yo mu Burundi mugabo tuje turabati mbega byo kunda yuko muri bwa buzima inkwavu zazisanzwe zibamo iwacu bikunda ko tworora uko onye aho twacituzana izinzu twakoreye ko ese kugira turabe ko bigenda d'abord nta narumwe gwapfuye muri zo twazigaburiye ivyatsi mwazishizemo ari zingahe nizine nama nistana izo twazenga nta narumwe gwapfuye nta miti turiko turaziha tuzigaburira ivyatsi hama rezo zatanguye kuvyara mwobugure hajya mukabereka aho gwavyari Ngiye nkubu izaje ngaha anye zifite 2 kg muri avril 3 mois donc gwavye bwa mbere gwavye 11 kw'ivyo biro birarondoka cyane 11 la perro mu mezi atatu zarupima nka demi kilo muri yego none wumva kandi uca rusubira heze ukwezi cyangwa amezi turavye de konti twaramo ngaha ayi ruravyara 6 ku mwaka